Mga kasimanwa, live kita makaron iya sa F. Quempo Street, dikara sa aton kara nga Barangay Poblacion, iya sa banwa it Kalibo, no, ag hara ngani, no, abuon man nga mga tawo karon do nagaagto iya sa aton kara nga Christmas Bazaar, dikara sa may F. Quempo Street, dikara sa may unahan it aton kara nga Barangay Hall it aton kara nga Poblacion, Kalibo. So, nagapahaom eon sanda makaron da, mga kasimanwa, no, ra aton kara nga mga live bands, aton kara nga mga banda para sa opening of lights it aton kara nga Barangay Poblacion makaron nga gabii, mga kasimanwa. Pero sitwasyon makaron iya sa aton kara nga flea market or Christmas bazaar it aton kara nga F. Quempo Street hay nagaamat-amat eon man it agabutan ro pila karon ka mga naga-witness, no, it anda kara nga opening of lights it nasambit karon nga barangay, mga kasimanwa. So, makita naton, may mga banda eon dikara, may mga instrumento nga nakapahaom, mga kasimanwa. So, may mga nagabaeakaw ngani karon early it mga gamit, mga kasimanwa. May iya man dikara nga mga food stalls, no, nga pwede ninyong bakean kung kamo hay nagaadto iya or naga-witness makaron it opening of lights it aton kara nga barangay. So, last time, pag-agto naton iya, mga kasimanwa, nag-live kita, hay wa pa haeos dikaraya it nakapwesto. So, makaron punuan eon man do mga pwesto or mga stalls dikaraya, may mga nakaplastar eot-a ngani karon man nga mga baligya, mga kasimanwa. So, dikara nga corner hara ra aton kara nga barangay hall, ro Christmas tree it aton kara nga Barangay Poblacion, Kalibo. So, may mga ukay-ukay, sa mga ukay-ukay persons dyan. So, makaron abi, mga kasimanwa, ginapatigayon, no, ro opening of lights it aton kara nga Barangay Poblacion, Kalibo. So, nagaamat-amat eon man it agabutan karon ro mga nagabisita ag naga-witness it anda kara nga opening of lights, mga kasimanwa. So, may mga sugo or lantern eon dikara, mga kasimanwa, nga nakaplastar man, naka-display, no, paghinuna ron pagabuksan, no, sa aton kara nga opening of lights. So, aton kara nga libuton ro pila ka mga stalls iya, mga kasimanwa. And then, mga kasimanwa, one way sa gihapon dikara ro karsadahon. So, kung halin ka dikaron, hay indi ka makasueod dikara pasueod sa aton nga kalye it F. Quimpo Street. Sarado dikara ra, mga kasimanwa. So, So, naka-standby man iya sa lugar, no, ro behikulo kara it aton nga Community Fire Auxiliary Group. Duna ron magabantay sanda sa aton kara nga kalye, mga kasimanwa. So, raya ro sitwasyon, mga kasimanwa, makaron sa F. Quimpo Street, no? Para sa iduna karon nga opening of lights it aton kara nga Barangay Poblacion Kalibo. And ro sitwasyon man sa aton kara nga Christmas Bazaar ag flea market iya makaron sa aton kara nga barangay, mga kasimanwa. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Vanessa Paderes with the kasimanwang Kensley Martisano, Braulio at Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.